¿Cómo sonará esta guitarra junto con este mini amplificador de la marca Donner? Hagamos una prueba real, ya que lo que estás a punto de escuchar es la guitarra recién sacada del paquete. Así que pongámoslo a prueba. Espérame, ese no soy yo. Este es posiblemente uno de los paquetes de guitarra en relación calidad-precio más económicos que te puedes encontrar. Pero aquí lo importante es, ¿tú qué piensas? ¿Te gustó su sonido?